lagi di channel Eka Dewi Wulansari. Sebelum mulai, kalian jangan lupa untuk like, comment, subscribe, share, dan juga klik lonceng notification-nya. Oke, kita lanjut ke videonya. Let's get started. Oke, sekarang kita mau unboxing Princess. Kadonya Mama, yaitu ini dia. Tereng, jeruk nyangkut. Ini dia. Isinya Barbie Korea. Cantik kan? Cantik banget. Tuh, ini tuh lucu banget lah. Gimana ya? Pokoknya lucu banget. Jadi nggak bisa jelasin gitu. Kita buka ya. Udah nggak sabar buat buka. Wow, kita dapat pakaian dalam, dapat baju, dapat aksesoris, dapat Ada jungkat tuh. ini buat Ada jungkat. ininya. Apa itu? Kayak Si rambut ada panda. ada Aku pinjem dong. kayak buat berdirinya gitu. Ada pita. Ini bisa buat kita loh pitanya ini. Oke. Terus ini dia Barbie-nya. Ini dia Barbie-nya. Cantik ya. Ada pita. Mana pitanya? Pitanya tadi dipasang nih. Pasang di sini tadi pitanya. Ini besarnya 60 cm. Amazing. Amazing. Tapi belum ada sepatunya. Sepatunya paling ada di aksesorisnya ya. Ini bisa ditekuk kakinya ini. Pinjam. Dilihat ya. Ya sebentar. Aku mau nerangin nih. Terus abis itu ini juga bisa. Kan biasanya yang bisa ditekuk itu cuma ininya ya. Dulu tuh aku beli tuh cuma ininya yang bisa ditekuk. Sama tangannya. Sama tangannya ini memang standar kayak gini bagus ya. So nggak usah lama-lama lagi, kita buka bajunya. Kamu agak sini. Aca nutup ya. Ini ada saudara-saudara aku dan ada adik aku juga. Oke. Ada juga kameramennya. Ini ada bajunya isinya. Kita buka ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isinya 6 teman-teman. 7 sama yang ini. Ini ya, isinya 7. Bajunya ada 7. Nanti kalian dapat 7. Ini tuh harganya itu satu paket ini 281.000. Habis itu ada buat pakaian dalam. Banyak warnanya. Itu kita pakaikan ya. Terus ada aksesoris. Ada ini tongkat-tongkatan gitu. Kita pakaikan satu-satu. Let's get started. Kamu. Ada yang warna hitam pakaian dalamnya. Terus ada yang warna kuning. Terus ada yang love biru. Sama ada ini. Terus ada yang biru selang-seling hijau. Terus ada yang ini blok apa itu? Blok atas merah sama hitam. Maaf ya. Buju. Terus ada yang garis hitam putih. Terus ada yang baju yang ini. Terus ada yang ini. Itu apa sih? Kayak love-nya putih tapi lainnya itu pink gitu. Ada yang ungu kembang-kembang. Terus ada endol-endol pink, putih sama hijau. Terus ada juga yang itu apa itu kotak-kotak gitu. Ada yang bunga-bunga merah sama polkadot putih.
Terus ini dia gaun termegah punya Barbie. Oke, kita lanjut ke videonya lagi.